Pemirsa, pendakwah Syekh Ali Jaber positif terpapar COVID-19. Syekh Ali Jaber mengalami sejumlah gejala, diantaranya demam dan batuk. Setelah Ustadz Yusuf Mansur dan Kiai Haji Abdullah Gimnastiar, ulama Syekh Ali Jaber juga dinyatakan positif COVID-19. Kabar ini diunggah di akun Instagram Yayasan Syekh Ali Jaber. Mulanya, Syekh Ali Jaber mengaku menderita demam dan batuk. Setelah mengikuti swab tes, hasilnya Syekh Ali Jaber dinyatakan positif COVID-19. Subhanallah, tidak menyangka. Padahal sering swab, sudah berkali-kali dan selalu negatif. Beberapa hari yang lalu, awal langkah mulai panas, kemudian batuk. Saya rasa panas biasa-biasa saja. Saya minum obat untuk mengurangi panas, kemudian obat batuk. Saya juga banyak minum madu dan lain sebagainya. Tapi subhanallah, qadarullah, saya disuruh swab lagi. Saya tidak merasa sama sekali akan positif. Syekh Ali Jaber kini dirawat di sebuah rumah sakit. Ia mengajak masyarakat untuk terus disiplin menjaga protokol kesehatan agar tidak tertular virus corona.